Daun ning abak, siklaud ta pu. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ku keting bie para king kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, panalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas mi at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak daralang kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabluan ne ning Birhen Maria, at kinagi yang lelang Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Kasalanan. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, at mikasaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba mi ngan paintuliran a bangnan pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu reting makatuking kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Jane, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jaiseline, Jeffrey, Joshua Tayag, Jane Giao, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Barucot, Marilu Abuda, Wiley Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, John Marini, Aliala Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Mary and Jeffrey Rabadon, Asmin and Momi Nieves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ronnie Gatus, Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, ning Paharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Dag family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Parico Gosyoko and family, Parico Evangelista and family, Parico Ocampo and family, Pareco Tunggot and family, Huang family, Sikat and Almario and family, Tess Calma, Teddy Ederina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Christopher Dungco, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Christopher Ustin Baste, Marian Castro, Ustin Baste and family, Armino Ocampo, Armina Guanlao. Para king birthday nang Ines Gosum, Vicente Ocampo, Edelmira Kayanan, para king wedding anniversary da ri Conrad and Virginia Bisda, Boyet Meng Ocampo, Cirilo and Marcelina Cuenco. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin and Arlene Claire Sikat, Nina Irene, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DiGiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Davy and Erin, Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris, Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Wayne, Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layog, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francel Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole, Kyle Rodel and Jinky Manyala, Jay and Daisy Rosario Soriano, Mike Dane, Nikki Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Teresa Alfonso, Ampri Eroso, Diane De Leon, Mark Henner, and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatos, Eliza Rose Kayanan, Jenna Malyari, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Ernesto Bolus. Minet and Nathaniel Kayanan, Rico, Basie, Chen Chen Dueñas. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasigue, Sugar Kilet, Anding Coronel, Rexin Banag, Ines Gosum, Norma Gueco, Marcelino Glagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Cecil Manlutak, Jaime Marcelo, Emily Garcia, Mariel Cuenco. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Maria, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Roque, Lydia, Paule, Jennifer, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Timok, Oscar, Alistiar, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Julica, Roberto, Roberto Pangan Junior, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Herminia Amante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Jesus, Rosario, Soriano, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Jensen, Lorenza, Roberto, Juan, Eduardo, Felisa, Brigida, Andres, Legaspi, Angel Senior, Julieta, Nobio, Julieta, Job, Karel, Joan, Crian, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dagundungan, Sita, Tess, David, Castro, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Christian, Brian, Paul, Roque, Elena, Rolena, Annabel, Altiveros, Maria, Pedro Diaz, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Claudia, Eduardo, Calma Senior, Lucina, Getulio, Calma Senior, Simeon, Maria, Godolfredo, Tayag, Nicolas, Apolonia, Herminia, Eminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonio, Andres, Legaspi, Elogia, Serapin, Consuelo, Kiambao, Alejandro, Tala, Lucia, Soriano, Mariano, Peligia, Salazar, Benjamin, Teresita, Nicolas, Marcelo, Pedro, Luling, Castro, Ignacio, Milagros, Valencia, Hermogenes, Consolacion, Rivera, Juanita, Jose, Amelia, Velasco, Honorio, Bituin, Vivencia, Angeles, Mateo, Maria, Isidro, Segundina, Alfredo, Barbara, Lydia, Roberto, Pablo, Valencia, Endong, Francisco, Nicasio, Nicolas, Esteria, Benji, Ilong, Boy, Aldrin, Jose Senior, Esong, Meren, Simang, Nieves, David, Jose Kayanan, Celedonia, Eugenio, Carlos, Teresita, David, Julieta, Remedios, Marcelina, Segundina, Hermenegildo, Tess, Cornelio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Lucy, Regino, Cunanan, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cecilia Gosum, Nel, Roel, Arnulfo, Roberto Sahagun, Modesta de Leon. At karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Yabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua nang Agustina Yison. Yan naman. Kapanyausan karing kakasal. I Leslie S. Nisan ning Floridablanca, kasal ya kang Princess M. David ning San Juan Nepo, keng February 9, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Rey Antonio Siman Lutak ning San Juan Nepo, Betis, kasal ya kang Jaina Pilaksamana ning San Nicolas, Betis, keng February 3, 2024, ing kasal da keti Betis. I Arwin Sikapati ning San Juan Nepo, kasal ya kang Precious Anne Marie San Agustin, San Agustin, kasal ya keng February 10, 2024, keti Betis, ing kasal da. I Paulo Bernardo ning Angeles City, kasal ya kang Giselle May Oroque ning San Juan Nepo, kasal da keng February 24, 2024, keti Betis, ing kasal da. I Nathaniel T. Salcedo ning San Miguel, kasal ya kang Kim Sherlyn May R. Basco ning Angeles City, keng February 24, 2024, ing kasal da king Birhen de los Remedios Responsory Chapel. I Arwin Sikapati ning San Juan Nepo, kasal ya kang Precious Anne Marie Ocampo Agustin ning San Agustin, keng February 10, 2024, ing kasal da keti Betis. I Carlo Rafael Alipio ning Saint Dominic Subdivision ning San Miguel, Betis, kasal ya kang Bridget Joy Bacani ning Lambak, Guagua, keng February 3, ing kasal da king San Guillermo Parish. Nung atin pung, ko pung balung kasangkanan bana e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Jesucristo, Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad, Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis ku Quezon. I Jesus meging tau ya, mibait at meragul ya. Ing anak pepailalam ya, nang San Jose at Birhen Maria, meging kalugud-lugud ya. Anak ning Dios at ning tau, uliran ya kayanakan, karapat-dapat mapusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis ku Quezon. Anak kayanakan, keka la sanang kanwanan, karing magwara at kapatad, umalaga at lugud la sana, at karing kekeng pamilya, lugud mu at kapayapan, ya sa parating manatili, ngeni at king kapilan man. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis ku Quezon. Kayanakan, mipabustan at wasang-wasan, maung lugud at talatayin, keka la sanang ingatan, keka ring kekang kaisipan, at tungkul da yang kapalan, anak da e ra pabustan, ban e la malilin king dalan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis ku Quezon. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni king mabilug a Pilipinas at kambe da ring Pilipinong komunidad king mabilug a yatu, ing kapiesta na ning Santo Niño, ing Anak a Jesus, ing Dios a mikatawan tau. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ring kasalanan tamu, at madigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu akikilala mi ya sana antimong Dios, agyang busal ning kalukan ning pangatau na, at samban mi ya antimong Ginu ning lubus ming mayupaya, lipat ning kaynan ning kamusmusan na. Atularan mi ya sana kambe da ring pusu ming mangatmung katapatan, at saupan mu kami pung tanggap matula king pamagari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangaintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding batas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul, king kayarian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David at manalumpakan ing upaya na king mayap a matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Tutuki tamu pu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang Magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Bisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampo katapatan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka. O metung yatu, purian ye kambe ning dalit. At kulisak ning tula. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira. Tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak umipnu tula king Ginu at Ari tamu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat king banua. Pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo, at uli na niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na katamu bayu ya pa mang melalang ing meto katawan, ban maging banal tamu at alang kapistasang arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing meging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo, Iti yang parasan na at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibatan kanitang abalitan ku ing tungkul king keyang kapanaligan king Ginung Jesus at king keyang lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung panalangin at aduan ku king Dios ing Ginu tamung Jesucristo, ing maragal a Ibpa, king ipagkalub ne kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin kung aslagan na la sana ding Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung anti karakal at degulan ing pengaku ning bie kareng banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia. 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 At i Jesus sinulung ya king beluan at grasya at edad. At iko keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutubud. Alleluia. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau lalapit da la kang Jesus ding anak, ban na lang itumpak karela ring gamat na, dapot pengamuanan da la ring alagad ding magdala karela. Inyang apansin nang Jesus iti, mimua ya at sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ding anak, e yu la babawalan, uling para karing anti ya kareti ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninumang e tatanggap king pamagari na ning Dios kalupa ning pamananggap ning anak a malati, e ya milub karin." At kinaul na lang Jesus ding anak a mangalati, timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at layun binendisyunan na la. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Marok ko pu lawe kaku. Pasensya na ko pu, migmisa ke pu keni king Santa Ines, ne pu, piyesta da pu. Atin la pung misang alas 5 ning ganingaldo, ne pu. Inya pin pu, panupaya yu pu ing pangayantalan na pu ning banal a misa. Kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kapiyesta na ning Niño Jesus. At kalupa na pu ning sinabi ku nandin, ngeni ya pa mu pu informally mayayari ing Pasku king Pilipinas. At atin la pa pung patingapun ding kekayung selikutan a inanak, banta singilan da ko pu, ne pu. Pero makanyan pa man, king mabilug a Pilipinas at karing Pilipinong komunidad, pagmasusyan de pu king maragul at maulang debosyon ing Santo Niño. At papakit na pu kekatamu, menibatan ya pu, keta pung ing account na pu ning Biblia, a nung nukarin ikit tamu nung makananu yang meging anak ing Ginung Jesus, e ya mu meging bingut, nune meging yang anak a malati. At kaybat na pu nita, e ta ne pu balu ing makasulat at mawala ne king Biblia, kaybat na pu nitang 12 years old yang anak king templo, lukdang ne ing account na pu ning Biblia, ketang 30 years old ne pu ing Ginung Jesus, magumpisa ne ing kayang mission, ausan na la ring alagad. Pero agyang ala tamung balu ketang ausan da pung hidden life na ning Ginu, balu tamu na dinalan ya king ustung prosesu ning pangatau ing Ginung Jesucristo. Pero nanu pu ing panagkat kekatamu, bakit pagmasusyan taya ing kapiestan na ning Anak a malati, ing Anak a Dios, ing Anak a Tau, king persona na ning Ginu tamung Jesucristo? Inya pung misan, bat ku pung migmisang mete, pauli ku pu, makasumpung ing pagal, ne pu. Kabang pung pauli ku pu keti king Betis, linawe ke pu ing sarili ku king salamin na ning saken. Lupa na ku naman bangke, ne pu. At kabang pung pauli ku, agyang pung medyu mapagal, atin ku pung adalanan anak king dalan. Mamialung lang gabun. Sabi ku keng sarili ku, kasaguli ing maging masaya kareng anak, ne pu. Kasaguli ing maging happy. Kasaguli karing anak ing ditak mung bage maging masaya la. At pota pung kekatamung potang metua na ka, nakasakit maging masaya. Pati na ka cellphone, buri mu iPhone 15. Atin na kang imalan, buri mu branded. Atin na kang sapatos, buri mu limang paris. Balamu kabang tutua tamu at nakasakit maging masaya, uling titas ta standard, dakal tamu panintunan. E nya pung anak e pang malati, e naman pu masakit ing maging masaya. Kanita, patse mangaroling kami, ne pu? Ngeni, ding mangaroling, dapat atin lang magdala na la sarili dang speakers, ne pu? Deng kaybu sasali lang musical instrument da. Ay, anyang anak e pang malati, siguru pu, adanasan yu na, Diyos ko, manyad ka mung tansan keng tindahan. Kaybat kunan mu reng tansan, kuma kang maragul a batung mabie, ne pu? Tsaka mu pukpukan makanyan anggang mibisaklat ya, ne pu? At kaybat kuma kang paku, busbusan me keng libutan, itungi mu king alambri. Atin na kang pagsamay-bahay, ne pu? Simple. Patse gatpanapun, ngeni ing isipan da ring anak, isipan tamu, nung atin kang pag-Starbucks. Kanita, ali. Panayan me ang magsiesta itang mikibandi king mangga na ning siping yung bale. Puntalan mi ya mu. Magdala na ke pung baguk, ne pu. Pota pung manik kami king mangga, atin na keng tiltilan. Kaba pung matudtud ya ining mikibandi king mangga, ay, agtalan mi na la, manyisig na ke pung mangga. Milabas ning patingapun, ing metung pu king pekaburi ku karen tiltilan karin, itang asin, dikdik me lara ketang asin, ne pu. Simple. Simple ing bie. At potang ing anak, sinabi na pu ning pengari, nanung anyaran tamu kanita, madyang pesos, pesos mu. Pesos. Ngeni denan meng 20, magmaktul ya pa, ne pu? Pesos mu. At potang sinabi nang mamung, patuguk ka, tatatakla kung pera. O. Patse ala yang binye, ala kang akarapat. Agyang pang magtalpak ka ken, ustung ala, ala. E mu ngan akwa, potang anak ka, aintindian mu king sarili mu na makadepende ka karing kekang pengari, aintindian mu king sarili mu na potang alang pera ala, aintindian mu king sarili mu na potang ala, ala. E mu ngan akwa ing buri mu. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu dimdam tamu, nung makananung sinabi na ning Ginu kabang darala da la pu reng anak, Binawal da la pu ding alagad at pengamuanan na la ring alagad, ngana karela, e paburen yu lang lumapit ding anak kanaku, e yu la babawalan. Ginamit ne ning Ginung Jesucristo ing imahe na ning metung a anak a malati, ban kanita ipakit ne nung makananu milulub king kayarian na ning Dios. Ngana pu ning Ginu, nung e na kayu kalupa ning anak a malati, uling ing anak a malati, ya ing milub king kayarian na ning banua. E ko pu mitakutan, ikayu pung mangatua. Pero nanu pu ing buri nang sabian ning Ginu? Aliwa pu itang ding anak mu, ilang atyu keng banua. Ing buri nang sabian ning Ginu, nung ninu man ing ating disposisyun na ning anak a malati, ya ing miras king kayarian na ning banua. At nanu ing pekamaragul diling puntu na ning Ginu king disposisyun na ning anak a malati, ya pin itang makadepende ya king grasya a bie na ning kayang pengari. At gagamitan ne ning imahe na ning anak a malati, ban kanita pabalu ne kekatamu, na ing e gana-ganang atin tamu, ing e gana-ganang grasya, makadepende ngan king Dios. Kaluguran kung kapatad, metung pu karing bage a magpalungkut kekatamu, ya pin itang panikwanan tamu ngan itang e gana-ganang buri tamung panikwanan. Pero e tutu ita. E mu ngan akwa ing buri mu. Inya pin pu, tutu pu itang kesabian, e na ngan bie ning Apung Ginu. E na ngan bie. Uling ustung binye na ngan ning Apung Ginu ing e gana-ganang grasya keka, e mu ne kailangan. Inya pin pu atin pung sasabi, ay, ka-talented na pa mu, pero matsura ya, ngara. Ay, kapogi na pa mu pung kalagu, pero ala yang talent, ngara. Pansinan yu pu ita. E na ngan bie ning Apung Ginu. Ban kanita pabalu na kekatamu na ing bie, kaybat mung ginusal keti king yatu, makadepende ngan king Dios ing e gana-ganang akamtan mu king bie mu. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, malungkut tamu king bie tamu, uling buri tamu, akwa tamu ngan. Malungkut tamu king bie tamu, uling buri tamu, akamkam tamu ngan. Malungkut tamu king bie tamu, uling neng kai, e simple ing kekatamung pamibie-bie. Alimbawa, kinuwentu ku ne pu kekayu misan a simbang bengi. Neng kai atin na ka, manintun ka pa ketang ala keka. Inya pin pu, keta pung kaluguran ku, ulitan ke mu pu king, anyang atyu ku pu king Amerika. Atin ku pung metung a kaluguran, minsan pu minta ke pu king mall. Sasali ku pu relo. Sasali ya namang relo. At anya pung menakit ku pung relo, masanting ne. Mikamalan ku pa pin, $100 ya. Halos 5,500 ya keni keng Pilipinas. Pero uling masanting ya, lupa yang matibe, kingwa ke. Ngana pu nining kaluguran ku, "Ay, you got that?" ngana. "$100 watch? Are you happy?" ngana. "Yes, I am," ngaku. O neng e ya sinali ketang pisaluanan ku, sinali ya ketang metung a store. Ing ulaga na ning kayang relo, $1,000. Halos 55,000 pesos. E ke pu pekialaman, pera no pu reta e. Okay, bat kanya pung meko na kami, kabang mamangan kami, ngaku kaya, "Are you happy?" "Yes," ngana. "My question is," ngaku, king pamag-English ku, "Ing oras king $100 watch ku, aliwa ya king oras ning $1,000 mu," ngaku. "E la pareho," ngaku. Mipatuknang ya. Neng kai, dakal tamu panikwanan king bie na e tamu man dapat kwanan. Inya pin potang e ya simple ing kekang pamibie-bie. Potang dakal ka panikwanan agyang e mu agyu. Potang dakal ka kakamkaman agyang e mu agyu. E na ka biasang pasalamat ketang mimie karing grasya. Potang balu mung panintunan nung nanu ing atin ka, karin ka mu maging masaya. Ding taung malungkut manintun la king ala. Ding taung malungkut manintun la ketang ala la. Pero ring taung masaya, e naman pu marok ing mangarap e. E naman pu marok ing atin kang ambisyun king bie basta mayap. Pero potang panintunan mung pane itang ala, at e mu akakit nung nanu ing grasyang atin ka, e ka kapilan man biasang pasalamat, e ka kapilan man mabiasang pasalamat, at potang e ka biasang pasalamat, e ka maging masaya king bie. Kaluguran kung kapatad, sana pu kaniting kapiestan na ning Santo Niño, akit taya ing Dios king metung a anak a malati. Pero ing anak a malati, papakit ne kekatamu ing disposisyun na ning taung malyaring miras king banua. Yapin itang taung balu na na ing e gana-ganang grasya manibatan king Dios. Ini pung misan a karanasan ku pu, anya pung anak ku pang malati. E wari pu pota pung mumunta tamu pu king palengke. E ku pu balu nung nanu ing aus yu pu king palengke king Guagua. Ikami pu ing aus mi pu king San Fernando, lumang palengke. E mi ya pu ausan tiyanggi, uling atin pung magtindang kaldero, magtindang miyayaliwang malan, ating panty, ating brief, ating bra, miyayaliwa, ne pu. At pota pung lungub ka balamu Divisoria. At miyayaliwa la pung iskinita, reng luban mu. King kekami pung, king San Fernando, aus mi pu karin lumang palengke. At pota pung dumalan ka karin nanu. Agyang ala ka sasaluan. Sabian da ring magtinda, ikit da ka pa, "Nang pantunan?" "Nang pantunan?" ngara. "Nang pantunan?" Misan pu anak ku pang malati. Ne pu. Sabi nang ma ku, "E ka mawawala. Uling dakal tau keng palengke. Talan ka king malang ku," ngana. E makanyan, pota pung mamalengke la ring pengari, uling no pung karakal kakalkalan miyayaliwa pung, ay, talan ka king malang ku. O neng atin ku pung ikit pialungan. I ma ku pu, dire-diretsu ya. E ke mewala ku pu keng palengke. Nya pu ngaku, kaba pu lalabas kung makanyan, ngara, "Nang paintunan?" ngara kaku. "Nang paintunan?" O king kabuisitan ku pu ngaku karela, "Ikit me i ma ku," ngaku. Pero, metung pung paralan ita ban ta intindian tamu na malili ka king bie, ustung e ka makatalan karing pengari mu. At mekad makanyan ya ing panagkat na ning ebanghelyu kekatamu. E me akit ing bie, e me akit ing grasya, nung e ka makadepende keng Apung Ginu. Inya pin pu sana, kaluguran kung kapatad, aintindian tamu sana na wa man tutu, ing e tamu manakua, ing e gana-ganang grasya king bie tamu, ing e gana-ganang buri tamu king bie tamu, kailangan tamung aintindian na e mu manakua ing nanu mang buri mu king bie. Ing Apung Ginu, pantunan mu retang panaun na meging maganaka ya keka, at e mu man akakit, dakal ya binye grasya keka. At nung balu mu ita, at nung aintindian mu na ing bie mu makadepende ya king Apung Ginu, e mu kailangang manintun. Akit mu, dakal ka pala grasya. Katataulian pu, atin ku pung metung a kaluguran, 70 ne. Ninu pu ring masakit keni? Atin pung masakit keni? Ay, marine ko pa mu, ne pu. Ding matas pu cholesterol, ninu pung mag-amlodipine keni? O. Ding pung matas presyon, ne pu. Miyaliwa, iti sakit. Atin ku pung metung a kaluguran, ngana. Among 70 na ku, ngana. Karakal ku pu maintenance. Karakal ku pu masakit, ngana. Pero atin ku pung kaluguran, 75 ne, ala ya mang maintenance, ngana. Pansinan yu pu ita. E pante ing bie. Karakal yu pu kaluguran, ikayu, masakit ing kekayung arthritis, dakal kayu pu panamdaman king bie, pero ring aliwa yung kaluguran, matua la pa kekayu, ala lang maintenance. Atin ko pu siping bale mekad, ikayu, marangal ing kekayung obra, pero ila e marangal ing karelang obra, pero mikukwalta la. E pante ing bie. Inya pin pu dakal sasabi kekatamu, "Life is unfair." Pero ini pung kaluguran kung 70, ngana kaku, tutu naman pu, yaku paniwalan ku pu ita. E pu uling pamarasalan king Apung Ginung atin yang paburitu, ngana. Pero paniwalan ku pu, ngana, Among, life is unfair, but God is good, ngana. E pante ing bie. Pero agyang e pante-pante ing bie da ring tau, Nung lumawe ka mu, maganaka ya ing Apung Ginu. Nya kaluguran kung kapatad, ding taung balu dang idepende ing bie da king Dios, akit de ing ganaka na ning Apung Ginu. Nya pin pu sana kaniting kapagmasusyan na ning Santo Niño, akit tamu sana ing pamagdepende tamu karing grasyang babie na ning Apung Ginu kekatamu. Numan kasakit ing bie. Nung bisa kang maging masaya king bie mu, idepende me ing bie mu king Dios. Agyang akit mung e pante ing bie king yatu, akit mu maganaka ya. Life is unfair, but God is good. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, sasalpantaya ku. Payang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, anting anak nang mangalati, mamaus kaya, uling balu tamu ing bie tamu makadepende kaya at karing grasyang pagkalam na. Nga tamu pung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ba mi kamasanting a pamakitindig, pilatan ding pengari ding karelang anak. Ban ding pengari iturung makibat para karing karelang sarili ding karelang anak. At ban ding anak balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ban ding e mapagkalamung anak, manalig la king pangintungul at manakit tula king bie, at bang maging mabunga la karing aliwang paralan, ban ding kebatingan anak, mipatulan la, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ban ding e bisang mikaanak, o e agyung paragulan ding atsu karela, saupan no ning komunidad Kristiana, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ban ding anak, dagul la king kapananatagan at kalingapan, ban dagul lang mitmung lugud king kapayapan at anti masabal king sablang malati, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ban maging kalupa tala ring anak, abalu tang kalyan ing kekatang sariling importansya, at maging makabuklat ta king Dios at karing kalupa tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. Ba mie tamung malapit king Dios, antimo karake king pangalabak nang Kristo at talapagmana king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikaming anak mu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu kami, ikaming anak mu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, a Ibpa mi, kambe da ring pusu ming mangapnung tula at ning mabie ming kasalpantayanan, pagmasusyan mi ya king aldo iti ring misteryo ning banal nang kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyu gagampanan mi bilang karampatan a kapanyamban keka, lubus na kami sanang ilapit keka. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan at purian da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Anak mu. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayakit a kadiosan, inyang kimkuman na ing mayakit ming pangatau. Antimurin, ya a mibait bayu pa ing sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na, isubli na king genapan ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamagari mu ing taung dinayu keka uli na ning kasalanan. Inya ngeni kambe da ring sablang anghel ampon banal, pupurian at pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi at ngamingan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan pu sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuan mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding nuan mung apostol, kambe nang Santa Ines, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa a mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Manalig bukud king Ibpa tamung atsu banua, anting Anak na, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang dang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oining Kordero na ning Dios, king uli na meging anak na katamu ning Ibpa, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu? Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia inulu mu ing danup mi. Kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian, layun mi sanang atalus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king edad, king kabiasnan ampon king grasya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing mapilan a anunsyu. Buri ku mu pung pabalu at anyawaran pu kekayu, mag-appeal kami pu kekayu, kareng pung kekayung melanat a palaspas, ne pu, retang me-bless inyang milabas a Domingo de Ramos, inyang milabas a banua, deta pung atyu kareng pasbul yu, kareng altar, ampo kareng awang yu, ne pu. Nung pwede yu la pung dala keti king parokya, king pisamban, ila pu reng silaban tamu ban kanita magamit abu king daratang a Miyerkules de Ceniza. Ala na pung pabulan ing kekatamung pamagsadya para king Kuaresma. Inya pu king February 14, Ash Wednesday na pu. Nya anyawaran mi la pu ring kekayung palaspas a megamit anyang milabasan a banua ban magamit anting abu king daratang a Kuaresma. Anti pu ing mebanggit pu last Sunday, banta pu mekapagsadya tamu, atin tamu pung second collection para pu king Holy Childhood. Yapin pu reni reng institusyun na ning Santa Iglesia, a nung nukarin lilingapan da la pu, anti nu pu ing piyesta nang Santo Niño ngeni, ding anak a mipaburen, ding anak a kailangan ning lingap, kareng pung kekatamung charitable institutions, e mu king mabilug a Pilipinas, king mabilug a yatu. At kadwa na pu nita, reni pung second collection, midinan ya naman pung parti kareti, itang ausan tamu pung Pro Nigritis, o reta pung kapatad tamung padala tala pu rening pinansyal a suporta karing kapatad tamu king Africa, bayang lalung milaganap ing mayap a balita. Katataulian pu, pasalamatan tala pu ring egana-ganang mig-donate pu kareni pung candies a reni. Bayu pu ing tauling bendisyun, atin pung blessing da pu reng anak, e na ko pu mamako ke luklukan yu, bless da kayu pu, at kaybat na pu nita, pasaup ku pu kareng EMDC, ampo king kekatamung seminarista king mamindisyun kapamilatan na ning banal a danum. Kaybat na pu ning banal a misa, tuki ya pu ing prosesyun ning imahi nang Santo Niño, deta pung bisang makipagprosesyun, tuki kayu pu, kayari na pu ning banal a misa. Ita mu pu, dakal pu salamat, talakad kayu pu. Agkatan ku la pu ngeni reng anak, pati na retang anak isip, ne pu. Deng anak pu lalung-lalu na, iduku yu la ring buntuk yu anak at manigapu kayu keng bendisyun ning Dios. O Ginu, padalanan me ing balang metung king kayanakan, king kayanakan atyu ing pangaku ning ganap a pangatau. Inyang birian meng maging tau ing Anak mung pakamalan, pepadalanan mi ya naman king kayanakan. At inyang megumpisa na ing misyun na, pepalapitan na la ring anak at binendisyunan na la. Aduan mi pu kekayu bendisyunan at pabanalan mu la sana reting anak, at antabayanan mu sana ing panyulung da king pamikakatawan ampon king ketuan, king saup ding pengari ra at ning kapulungan mu, akua ra sanang apalabungan ampon apapamungan, nanu man ing gelingan ning pamisip, pilubluban ampon katawan a pigkalub mu karela, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka imalis bukesa. Jesus, peking kauya, mibait at meragul ya, ing anak pepailalam ya, San Jose at Birhen Maria, deng kalugud mu Jesucristo, Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatad, Santo Niño, Santo Niño, ika ing Ginu, Anak ning Ibpa, kekariwang Jesucristo. Kaybat na pu niting banal a misa, den pung kekatamung kapatad a susuyu keng pisamban at ring aliwa pang mig-donate kareting candies, atin pung mag-distribute candies para karing anak, ne pu. Deng ating diabetes karing matwa, e na ko pu manyad, makasabi kung sangkanan yu ke, pamitas ko sugar, ne pu. Den pung anak, bala pung masaya, keta pung pasbul mayul, mag-distribute la pu rening kekatamung kapatad king dalakitan, at reta pung aliwa pang mamie candies, ne pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ing tune masayang bie balu na, na e gana-ganang grasya makadepende king Dios. At sumangid na e man pante ing bie, balu tamu, maganaka ya ing Apung Ginu. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, bendisyunan na kayu kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia, miyampang ne, ume tana ngeni, maganaka ya ing Dios. Salamat king Dios. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño,